Un felis felis meinta radio oyente kon a bai ku bo dia te ku awor kon a bai ku bo siman te ku awor awe un bia mas djarason nos ta parti e siman den dos awe nos di servicio educacion hogar y salud te un bia mas den bo hogar oyente mi tin di yama bo danki di a permiti bo no a schiet bo no a bai hasi nada otro pero bo a laga e radio kaminda e ta y asina bo por sintonisa e informacionnan ku nos ta bai comparti ku bo. I abo ku no sa ken ta òf ta bo promé bia ta subi i skucha, SCAS ta nos ta un fundashon internashonal di kual nos ta pasando kas pa kas, nos ta duna charla pero mas serka awor ku un programa radial. Mi tin di bisa bo ta haña nos página, bo ta subi riba e riba Facebook, anto asina bo por haña bo ta buska SEHS den bo kas. SEHS den bo kas, anto einan bo ta like of bo ta follow e page. Ok, ami Diomali Mauricio lo bai tei e esun ora aki hunto ku boso pa bai deleita algun informashonnan di gran balor. Si oyente, m'a bin ta trese nan kaba, manera sa bisa e fruta ku e berduranan, awe ta nan separa ketu riba un di e frutanan ku hopi bia bo ta haña hopi hende no sa, nan sa ku us'el si pero Di ora e ora bo wak e prijs e ta e ta un tiki haltu, pero e tin asina tantu balor nutritivo ku ta bale la pena pa por tira bista riba e informashonnan i sa tambe informashonnan òf e balor nutritivo ke tin riba nos salú. Oke, promé ku nos pasa dor di e parti ei nos ta para ketu riba nos promesa bíbliko kual ta saká for di Génesis unu bintinuebe. I e ta bisa, Anto Dios a bisa, Mira, mi a duna boso tur mata ku ta duna simia riba superfisio di henter tera i tur palu ku tin fruta ku ta duna simia, esei lo ta kuminda pa boso. Manera e promesa aki ta bisa, Dios a bisa, Mi a duna boso tur mata ku ta duna simia riba superfisio di henter tera i tur palu ku tin fruta ku ta duna simia, esei lo ta kuminda pa boso. Akinan mirando e promesa aki hopi bia bo ta bo ta hende ta bisa bo no ta bon pa come kiko, no ta bon pa come tal, no ta bon pa come, no ta bon pasobra ta duna gas. Henter un cantidad di informacionnan cu tin ora mi ta bisa si Dios a bisa el a duna nos tur cos cuminda pa nos, dicon no haci uzo di e frutanan aki y tambe e berduranan y tambe nechi y grano? Oke, hopi bia nos no ta hasi uso di dje i tin ora nos no ta balorá ni lokual ku nos tin. Anto hopi bia nos bisa, no, e ta karu, pero hopi bia nos tin kuminsá balorá lokualnan ku nos tin. I awe nos tin para ketu riba un fruta. E fruta aki no ta, bo bo ta tende basta si, pero no ta ègt hopi konosí. Nos awe nos tin papia di e benefisio di strawberry. E ta bisa e fruta mas antioksidante. Saká for di e poder medisinal di alimentashon, manera nos sa pasa informashonnan di e healthy healthy food òf tambe e poder medisinal di alimento skibí pa dòkter Pamplona, kual ta un dòkter di medisina, sirugia general i aparato digestivo, di kual ta mustra bo den un di e materialnan aki diesocho kapítulo kual ta mustra bo Kada parti di bo kurpa tin un fruta, un berdura ku ta kura. Sí, oyente, kada parti di bo kurpa tin un fruta, un berdura, un nechi, un grano ku por yuda pa ku e malestar ku tin na e parti di e kurpa. I strawberry ta kai bou di e parti di arteria. Strawberry ta kai bou di e parti di sorry, arteria, por ehèmpel, hendenan ku tin problema ku arterioklerosis, preshon i tambe ataka. Pues tur eseinan e ta mustra bo kinanan di kual e ta mustra bo e malesanan, pero tambe e kumindanan ku ta yuda pa ku e malestarnan ku ta kai bou di e órgano aki. Oke, promé ku nos bai pasa den e parti aki of e prome parti nos ta para ketu na nos prome sponsor cual ta importante na momento cu nos ke haci cambio di cual nos ta bay mustra bo aki cual ta 21 dia pa cambio. Ta posibel cambia bo estilo di bida? Probablemente lo bo a yega di pensa esaki den bo bida, kisas pa perde peso, pa sana di un enfermedad, pa kibra cu habitonan destructivo o definitivamente pa bo sinti mihó. Pa yuda bo alkansá un estilo di bida mas saludabel i biba ku mas kalidat di bida, Servisio di Edukashon, Hogar i Salú pa ta presentá 21 Dia pa Kambia, un hèrmènt fantástiko ku ta sostené bo útilmente den e proseso di kambio pa medio di informashon útil enkuanto e nesesidat di kambio, e motivashon i e establesimentu di e ophetivo i e puntonan nesesario pa haña esakinan. E obra ta kontené un guia detayá pa por kambia na un manera responsabel den solamente 21 dia, tres siman. E promé siman ta adaptashon. E di dos siman ta enfoká riba e benefisionan. E di tres siman ta di konsolidashon. Ademas, e ta ofresé alternativonan práktiko pa kambia, fasilitando e resepshon di hábitonan nobo. Asina, presentando testimonio di personanan ku a eksperenshá e kambio den solamente tres siman. 21 dia pa kambia ta ofresé un vishon di speransa mustrando ku mas ku genétika ta bo eskohonan mental i kondukta ku ta determiná un salú integral. I abo, bo tin 21 dia? Bo por kambia! Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Sí, oyente, nos por a skucha na nos promé sponsor kual ta 21 dia pa kambio. E tambe ta skibí pa Dòkter Pamplona Roger di kual a studia e parti di kon hende lo por hasi kambionan den nan estilo di bida. Sí, oyente, hopi bia nos a lanta ku sierto kustumbernan for di chikitu ku a bira, nos bisa, eigenlijk un hábito, a bira un kustumber. Anto hopi bia nos ta mira esei komo algu, e ta asina ki malanta, ta asina mi ta. Pero hopi bia e lokual ku e ta hiba bo na dje ta sea malesa, bo ta bin bira malu despues, bo estilo di kome por ta kome, bebe, bo sa tipo di kosnan asina. Anto e material aki ta unu ku por yuda bo kibra habitonan robes, dus mal kustumbernan. Anto bo tabata sa oyente ku pa por hasi esei e ta dura 21 dia? Wèl, den e material aki e ta mustra bo kon pa hasiel e, pero tambe ta duna bo stap for stap. Por ehèmpel, skemanan ku bo por hasi, testimonionan, manera e mes a bisa bo kiko ta tur lokualnan ku bo por hasi pa ku kambio den bo bida. Esei ta lokual ku bo ta haña den 21 dia pa kambio. Ok, pa nos por ban riba e parti di nos tema, cual awe nos ta para ketu riba e beneficio cu strawberry tin riba um, nos curpa, e beneficionan cu strawberry tin riba curpa di hende. Ok, aki nan a mira ke ta cay bou di cuminda pa arteria, aki nan e ta mustra uh, strawberry e ta pa arteria, pero tambe ta pa curason, e ta pa e parti musculo, E ta pa e parti tambe di tripa pero tambe igra. Aparte di dje ta mustra bo kinanan carbonhidrato ta contene 4.72 gram, fibra 2.3 gram, pero tambe e ta mustra bo potassium 166 miligram, e ta mustra bo magnesium 10 miligram, fosforos 19 miligram, 14 miligram di calcium y tambe vitamina C 56.7 miligram. Ok, ta mustra kinanan ku strawberry riba tur fruta kual ta esun mas abou na kaloria, ta mas abou ku asta milon òf tambe e parti nos bisa patia. Ok, e proteina, fèt i sodio òf e kontenido di proteina, fèt i sodium ta hopi abou. Ta mustra kinan ku suku ta esun òf e nutriente mas signifikante den strawberry, huntu ku e kantidat tambe di vitamina C, folates, potassium, heru, kual e ta mustra kinan ta 5% a base di peso. Aparte di esei, e koló di strawberry ta bin for di un pigment konosí komo antocianides, kual ta similar na bioflavonoids. Cual ta e anticionides war ta warda of ta wordo haña den cierto frutanan manera strawberry cual ta actua como un antioxidante poderoso. Y aparte di esey, E ta redusí e sintesiso di kolesteròl den e igra. Estudionan ku a wòrdu hasí òf a saka afó for di e Universidat di Boston ta demostrá ku strawberry tin un kapasidat grandi di antioksidante mas ku kualke fruta, siguí pa plum, apelsina i tambe druif. E efekto di antioksidante di e fruta ta wòrdu evaluá den e término i e abilidat pa neutralisá e parti di radikalnan liber, ok, di kual ta e antioksidante kual ta kapas di strawberry òf ku strawberry tin debí na e vitamina ku primeramente strawberry ta kontené kual ta vitamina C. E ta bisa bioflavonoids i tambe e e kontinente òf nos bisa e kontenido sorry di e antocianide. Ok, aparte di dje kon e ora ei kiko mas strawberry ta benefisiá òf benefisiá nos kurpa kuné? E ta mustra e komposishon di strawberry meskos ku su antioksidant tin propiedatnan alkalino kual ta hasi nan partikularmente indiká den e siguiente kasonan. Ok. Atreoklerosis. Ei ta bisa kinan debí na un gran kapasidat di antioksidant kual ta nutralisá e efekto di radikalnan liber. No, esakinan ora nos ta papia di e parti di radikal ku tur eseinan ta na momento ku lokual ku nos kome e prosesonan ku ta bai tuma lugá den e parti di metabolisashon di nos kurpa. Wak, shona hopi bia nos ta djis kome, ya, bo sa tin kome pa yena e stoma. Pero tin hopi kos ta p'esei ta importante pa nos por konosé nos kurpa òf sa kiko tur ta pasa despues di ora bo a kabi mula e kuminda ei, kiko ta ei pasa ora e drenta e karganta, ora e bai den e stoma. Tur eseinan ta hopi importante pa nos por sa kon nos kurpa ta funshoná. Na momento ku nos sa kon nos kurpa ta funshoná, Por ehempel, m'a kabi kome, ora m'a kabi kome despues kuantu ratu por ta mi por bai af, unda tur e kuminda ta bai, kiko tur ta pasa, ta hopi importante pa abo oyente por sa e parti aki. Ok, ora e kaba di bai den e karganta, e ta bai den e stoma, e ta wara ongeveer pa kuater ora, pero depende e kuminda, e ta wara despues kuater ora, despues e ta sigui bai e e siguiente organonan. Ta bon pa bo por sa Kiko tur ta tuma lugá. Por ehèmpel, ora bo bo haña bo, manera kinan tambe ta mustra, ora bo haña bo ku urinezuur, kiko eigenlijk ta hiba na urinezuur? No simplemente tene ah no djis karni, mas stoi kome karni. Kiko ta e proseso ku ta tuma lugá ku ta hiba bo na haña bo ku bo ta haña bo ku urinezuur? Meskos kolesteròl, sinta analisá ta Importante shonnan pa nos por kuminsá analisá kiko ta tur lokualnan ku nos por ta komiendo, si ta kolesteròl mi tin, wak kiko ta kolesteròl, kiko ta e e informashonnan ku mi por haña di kolesteròl, si ta preshon mi tin, kiko ta pone ku mi ta haña preshon, kon preshon ta den den mi kurpa. Nos ta nos ta habri awendia ku tantu informashon riba YouTube tin videonan ku bo por bai wak kon e prosesonan ei ta tuma lugá. Pues laga nos para ketu riba e partinan aki. Oke, ta hopi importante pa nos por para ketu, anto ora nos para ketu nos ta bira konsiente di e lokual ku mi ta kome kualke kos mas, mi no ta kome anochi lat, mi no ta kome manera nos ta bisa kosnan ku hopi salu, kosnan vèt. Ok, un kos, e tempu ku kisas por tabata sinta semper bai eduká bo mes ku informashonnan, anto eduká bo mes riba e parti, foral e parti di bo kurpa, kisas fruta ku berdura, nan ta bon bèrdat, pero analisá kon bo kurpa ta funshoná parti paden. Dus ora bo a kabi kome, kiko tur e prosesonan ku tin ku pasa, Kiko ta antioksidante? Ki ta radikal liber? Dikon e antioksidante ke radikalnan liber? Dus esei ta hopi importante pa abo oyente por sinta i studia e parti aki. I mi ta bai bek manera e ta bisa ki nan strawberry ta un nifikashon efektivo den kita e parti di artioklerosis, kual ta e deposito di kolesterol. Tambe ta mustra strawberry ta contribui na e arteria salú door di. tiki na vèt i tambe sodium i tambe nan rikesa òf nan ta riku den potasium, kual ta e mineral ku ta prevení hipertenshon, preshon. Dus awor nos a haña sa ku strawberry tambe ta yuda un tiki den e parti di preshon. E ta bisa ku nan kome strawberry regularmente durante kome strawberry regularmente i e e ta mustra ku nan nan ta yuda prevení arterioklorosis i tambe su desaroyo. Strawberry mester wòrdu inkluí den dieta di esnan ku ta sufri tambe di ataka di kurason i tambe esnan ku tin tiki sirkulashon den e arterianan selebrar òf tambe e parti abou di bo kurpa. Oke, nos por a mira kinanan kon strawberry ta yuda pa ku e parti di e malestarnan ku Nos bisa ataka nos a menshoná, nos a menshoná e parti di preshon, tambe nos a menshoná e parti di sirkulashon di sanger. Promé ku nos sigui, nos ta bai para ketu na nos di dos sponsor, kual ta 250 Reseta. 250 reseta ku ta prevení i kura. Durante hopi tempu nan hasi nos kere ku kome saludabel ta mas kostoso i ménos agradabel. E dòkternan Jorge Pamplona Roger i Esther Malakzebaria ta demostrá na nos ku e ponensia akí ta ekiboká. Ku 250 reseta ku ta prevení i kura, un buki ku ta ofresé un gran variedat di platonan delisioso ku ta fasilitá den forma progresivo un transishon di un régimen dañino pa alimentá nos mes ku unu mas saludabel i apetitoso. E resetanan vegetariano inkluí den e buki aki ta wòrdu rekomendá pa prevení, aliviá i asta kura malesa i enfermedat. Kada reseta ta aparesé segun klasifikashon di e órgano òf parti di kurpa ku e ta benefisiá. 250 reseta ku ta prevení kura ta siña bo kon pa prepará diferente tipo di mayonès i salsa, platonan delisioso a base di aros, saladanan kolorido ku ingredientenan inovativo, makaroni italiano i spagèti ku spinasi, krema di nechi òf almendra, tortilla spañó i mexicano, empaná vegetal, stobá i diferente plato ku batata. Postrenan eksesito i saludabel, un lista largu i apetitoso di resetanan kombiná ku ingredientenan ku ta originá na diferente pais na mundu. E resetanan ta kontené konsehonan pa salú i sugerensianan di kòki ku konsehonan kulinario ku ta kontribuí pa hasi nan muchu mas sabroso. 250 reseta ku ta prevení kura no ta djis un buki di reseta mas, sino un oportunidat pa alkansá un mihó kalidat di bida. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Sí, oyente, nos por acaba escucha 250 receta, cual no ta cualquier material di receta, no ta cualquier buki di receta bo ta bisa, ok, bo sa, m'a cansa di ti, mi tin masha hopi buki di receta, no, esaki no, esaki ta al uno cu ta haci un diferencia, dicon e ta haci un diferencia den bo salud, dicon? E ta mustra bo, na mi bis, na mi pone esaki, di kada partinan ku nos skohe, por ehèmpel di frutanan òf bèrduranan ku nos skohe for di e poder medisinal di alimentashon, 250 reseta ta esun ku ta mustra bo kon bo bai kushiná e kuminda, por ehèmpel di, ta duna bo un ehèmpel, por ehèmpel di bèrèhèin, e ta siña bo kon prepará bèrèhèin na un manera ku hopi bia bo no ta ni para ketu ku ta asina ki ta prepará bèrèhèin. Tambe e ta mustra bo kon bo por prepará diferente spread, bo ta nut butter, ke men mantekanan pero usá di nechi. Aparte di esei bo ta haña lokual bo por remplasá keshi kuné, tambe lokualnan ku bo por usa komo nos bisa bebidanan, pero kada unu ta mustra bo pa ki órgano e ta benefisiá. Pero tambe ki otro, dus e ta mustra bo pa e organo, ki otro organonan mas e ta benefisiá i dikon e ta benefisiá e otro organonan ei. Esei ta lokual ku e material aki ta mustra bo i si abo dado kaso ya kaba bo tin tempu ta ba kuminsá pero. Bo sa kon tin ora bo no sa mas kiko kome? Wèl, nan tin asta un kapítulo ku e dòkter aki a prepará, di kual ta mustra bo e kapítulo ku yama Transishon. E ta mustra bo ku pa bo por kura, bo mester por kome salú, pero progresivamente. No por bisa awe mi a kuminsá e siman aki mi a stòp. E ta bai bo, e salú ta mehorá. Dus e ta mustra bo a base di e kapítulo aki Kon tiki tiki bo ta bou afor di bo mal kustumber, bo manera robes di kome i pa bo por agregá esun korekto ku por yuda bo pa ku bo salú. Ok, esaki bo por haña e informashon aki, e material aki bo por hañ'é na Pa mas informashon sinku 21 24 93, sinku 21 24 93, bo por hasta app, app via di e number ei, si dado kaso bo ke sa mas informashon. pa ku e material aki. Ok, pa nos por ban bek den strawberry, si oyente tin algun tin algun receta di strawberry tambe ku bo ta haña den e 250 receta. Ta mustra kinan pa mi djis rekapitulá e propiedat i indikashonnan strawberry riba tur e frutanan te su mas abou di òf ku ta kontené kaloria mas abou ku milon i tambe Patia debí na su proteina, vèt i sodium ku e ta kontené. Awor, kon nos ta ban usa strobèri? Di ki manera nos por usa strobèri? E ta mustra ki nana, bo por hañ'é fresku, bo por us'é fresku, e ta rekomendá pa laba esaki promé ku kome i e ta bai bon ku apel, djus di apelsina, grano i tambe yògùrt. Tambe shake di strawberry, cual ta mustra cu esaki usando strawberry cu juice di appelsina pero tambe cu lechi soya. Bo por bebele. Jam y tambe compota, e ta mustra cu strawberry prepara den e manera aki ta retene casi tur su nutrientenan y tambe elementonan activo, maske ta perde algun vitamina C. Ok, nan ta representa. Komo nifikashon ku nan ta disponibel den tur sekshon. Oké. Pero e ta mustra ya tin un nadeel ku e ta hopi haltu na kontenido di suku. Aparte di esei e ta mustra bo tambe bo por us'é vris. E ta mustra ku strawberry di vris ta hopi popular. Debí ku e ta hasi ku e fruta ta bai mas largu i ku bo por haña esaki tur kaminda. E ta bisa kinana ku strawberry di vris, kual ta kontené ménos suku ku jam i ta retené mas tantu di su nutrientenan i tambe elementonan aktivo i tambe inkluí vitamina C. Pues e e strawberry di vris e ta ok simplemente akinan e ta bisa bo e tin menos suku den dje. E jam tambe ta mustra bo cual e tin e componentenan pero e ta hopi halto na contenido di suku. Ok nos ta scucha cu strawberry ta bon pa e tin e parti di antioxidante e ta yuda cu e parti di colesterol pero tambe e ta yuda den Esnan ku ta sufri di, òf kina ta bisa ataka, pero tambe sirkulashon, problema ku sirkulashon vooral e parti di e arterianan selebral. Aki nan ta menshoná ku strawberry partikularmente ta apropiá pa esnan ku ta traha i ku ke mehorá e sirkulashon di sanger den e arteria. Aparte di esei oyente bo tabata sa ku strawberry ta yuda den of yuda of e ta un fruta ku ta diuretiko ok kiko e men diuretiko e ta un fruta ku e ta produsi e ta subi e urina dus bo ta haña bo ta bai urina kada bia ok anto e ta bisa kinan ku ta fasilita eliminashon di asido uriko Ku e urina debí na su efekto alkalino i debí na esaki strawberry ta rekomendá den kaso di urinezuur i uretek artritis. Shonnan bo san por a mira no strawberry pa bo miri no, hopi bia bo ta mir'é, anto laga nos ta sinsero pa un baki hopi bia bo ta haña un preis un tiki altu, pero hopi bia bo no por maginá ku e fruta ei ta un fruta ku ta Tin asina tantu nos bisa balor pa ku nos kurpa. Shona hopi bia nos ta kome Frutanan hopi bia pasobra nos ta mira nan ta propaganda bo sa ku healthy eating ku yoghurt ku ku tur e kosnan ei hopi bia ya eigenlijk ta un manera di merkadia pero ta bon pa nos por wak kiko e fruta aki por benefisiá mi kurpa kuné òf e malesa ku mi ta sufriendo di dje. Ta importante pa nos por wak esei i no djis pasobra a bisa ei fruta ku berdura bo mester kome fruta ku berdura. Anto that's it. Wak pakiko, a bisa mi komele pero pakiko, ku kiko esaki por yuda mi riba e malesa ku mi ta sufri. E ta hopi importante pa para kietu riba e parti ei. Ok, nos por a komprende e ta yuda ku e parti di ekseso di urinezuur, e parti di ataka hendenan ku tin problema ku sirkulashon di sanger ora esei ta menos. pero tambe e parti di arterioclerosis, dus e parti di preshon. Awor aki banda tin un parti ku ta bisa e parti di konstipashon. E ta bisa debí na e rikesa na e fibra vegetal, strawberry ta fasilitá e pasahe di e shushi dor di e tripa. E ta decongest e sirkulashon den e, nos bisa, e e sistema di e tripa. Dus nan ta útil den kaso di hemorrhoids, kual ta ambei, i tambe ta mustra e parti di problema tambe ku igra, aki nan ta bisa manera hepatitis króniko. Ok, esei ta lokual un mas ku strawberry ta yuda kuné. Dus oyente awor aki ku bo mira e parti di e strawberry no djis kumpr'el e djis pa kumpra pasobra bo sa bo ta dal un shake di strawberry hopi bia nos ta djis bebe juice of come healthy djis pasobra bo a tene of pasobra bo ke baha of no bo tin ku hasi e parti di bahamentu ta importante ta importantisimo pero kambia e lifestyle anto pa prome ku bo hasi esei buska bo informashonnan anto semper bai manera ami ta bisa sientifikamente proba. Dus no informashonnan ku ya tur hende por wak e, amba disidí pone un ko, anto e no, wak un kos òf algu ku ta sientífikamente probá pasobra hopi bia e informashon ku kisas abo ta malu, bo tin un malestar pero e fruta ku ta bon ei nos ta mira ku ta bon, kisas e no ta bon pa lo e malesa ku abo ta deal kuné. Oke, p'esei ta hopi bon, ta importante pa bo por analisá i wak den e parti ei cual ta di sumamente importante. Ok, e strawberry bo por bebele cu manera a wordo menciona cu bo por usa e parti di frozen tambe bo por usa si ta shake bo ke bebe tur eseinan ta locual nan tambe bo por usa bo por traha jam tambe cune bo mes ta traha e locual bo mes ta traha locual cu bo mes bo mes ta bay come den bo pan dus tur eseinan ta locual cu bo por mira e beneficio for di e fruta strawberry. Ok. Aparte di esei nos por menshoná e ta yuda den e parti di e ta antioksidant, e ta yuda ku e parti arterioklerosis, e parti kolesteròl i tambe e ta yuda ku hendenan ku tin òf ku haña atake kurason, pero tambe parti di sirkulashon di e arterianan na bo selebro. I tambe si bo tin problema ku sirkulashon na e parti abou e ta bisa lower limbs tambe. Ok. Tambe strawberry ta yuda ku ekseso di ásido úriko kual ta urinezuur. Tambe ta yuda den e parti di konstipashon. Ta kiko ta e maneranan? E maneranan kon bo a us'el? Fresku, tambe shake, tambe jam, pero tambe bo por us'el frozen. Ok. Mirando e parti aki, mi kier pa nos para ketu, normal semper nos ta pone e ultimo, pero mi kier pa nos para ketu riba locual cu e dokter cu a skibi informacionnan aki, kico e tin of kico semper bay e tin ta menciona dicon el a bay studia e parti di fruta y di cual ta hopi importante pa nos por scucha e locual cu dokter Pamplona cual a Nos bisa a skibi mayoria di su materialnan. Kiko ta eigenlijk lokual ke tin di bisa riba e parti di nos komo ser humano su salú? Dus e ta bisa eigenlijk einana e ta na un kaminda pero e ta splika bo dikon el a bai amplia su mes den e parti di kuminda. Nos ta ban pasa dor e parti aki i asina mi ta kompartié bo por skucha kiko e tambe tin di bisa. Bueno, pues encantado de estar aquí en Chile. Yo soy médico, dediqué los primeros 20 años de mi vida profesional a la cirugía. Soy especialista en cirugía del aparato digestivo y hicimos mucha cirugía oncológica, muchos enfermos de cáncer. Y cuando uno se da cuenta del gran esfuerzo que lleva salvar a un enfermo del cáncer, el gran costo económico que supone, yo me preguntaba, ¿es que no habrá forma de evitar que los enfermos lleguen a esta situación? ¿Es que no habrá un camino preventivo más efectivo? Y efectivamente, hay que cortar la fuente, hay que ir a, la raíz del problema. La prevención del cáncer se basa principalmente en la alimentación. Y nos dimos cuenta de que la mayor parte de los casos de cáncer que operábamos, especialmente, claro, era eh, cánceres digestivos, tenían que ver con una mala alimentación. Así que empezamos a investigar el poder preventivo y curativo de los alimentos naturales para evitar el cáncer y otras muchas enfermedades crónicas y obtuvimos grandes resultados. Y eso nos motivó a escribir y a publicar esas investigaciones. Eh, es maravilloso ver cómo responde el organismo cuando se cambia el estilo de vida, cuando se aplica una alimentación sana. Y eso nos animó a escribirlo y a compartirlo con la gente. Han sido muchas experiencias con enfermos que han, eh, se han salvado de enfermedades malignas gracias a una alimentación adecuada y valía la pena publicar eso, valía la pena darlo a conocer. Y, estamos todavía con muchas investigaciones en marcha. Los beneficios de una vida saludable y de un estilo de vida preventivo son muchos. Eh, diríamos que la salud depende de cuatro determinantes, la herencia, el ambiente, el estilo de vida y la asistencia sanitaria. El que menos influye es la asistencia sanitaria. El que más, el estilo de vida, que incluye la alimentación. Entonces, eh, hemos de recordar a la gente que la mejor salud no la van a obtener con más medicamentos, no la van a obtener con más ambulancias, ni con más quirófanos, ni con más cirugías. El mejor estado de salud se va a obtener con un cambio en el estilo de vida, adaptando nuestras costumbres, nuestra alimentación a lo que es el plan ideal del Creador para el ser humano. Él creó un entorno ideal en el jardín del Edén. Y eh, cuanto más nos acerquemos a ese estilo de vida que se llevaba en el jardín del Edén, tanto más sanos estaremos. Los adventistas son depositarios de un precioso mensaje eh, que se ha adelantado en, en décadas, incluso en más de un siglo, a la ciencia en muchos aspectos, en la alimentación especialmente. Seguimos el modelo bíblico de Génesis 1.29, a base, alimentación a base de semillas y frutas. Después añadieron las verduras y las hortalizas. Ese es, ese es nuestro punto fuerte. Y eso ha hecho que en el último Congreso de Nutrición Vegetariana en la Universidad de Loma Linda se hayan presentado cientos de investigaciones demostrando el poder preventivo de una alimentación basada en semillas, frutas y verduras. El consumo de carne es la principal causa alimentaria de cáncer. Entonces recordamos esto a los adventistas, que no nos apartemos de nuestro fundamento bíblico, que es el fundamento de nuestro mensaje, también en la salud. La alimentación actual eh, es más necesaria que nunca eh, para mantener una buena salud, porque hay mucha contaminación, hay mucha invasión de comida basura, de comida chatarra, que se dice aquí. Eh, necesitamos más que nunca volver al, al origen, especialmente cuando nos preparamos para el futuro, porque la alimentación en el paraíso restaurado, nos dice la palabra de Dios, será la misma que en el paraíso original, semillas y frutas. por a skucha promé kon Pamplona Roger a splika nos di e estudionan ku el a hasi i tambe kual el a publika esakinan den material di kual un di nan nos a sakando informashon, di kual nos a saka diferente tambe anteriormente. Aparte di esei, oyente si dado kaso tin informashonnan ku bo ta desea di sa, bo por bai riba nos página di Facebook SEHS den bo kas, bo ta like òf follow e página. Mi ta bai di nobo, SEHS den bo kas. Anto riba e página aki bo por haña mas informashon di lokual ku nos tin pa òf ku nos a yegi pasa anteriormente. Aparte di esei tambe el a splika, bo por mira kon e ta splika kiko eigenlik ta hiba nos n'e malesa. Kiko ta hiba nos n'e malesa? Hopi bia nos a, ok, kanser, ok. Hopi bia asta mi tin di bisa di materialnan tambe ku Pamplona mes ta mustra, aparte di kuminda tin otro kosnan tambe, nos environment, nos ta nos ta bezig ta hasi ehersisio, nos ta drumi trempan, nos ta bebe sufisiente awa, dus e ocho ocho remedinan nos bisa ocho remedinan natural kual ta konsistí di nutrishon, e parti di awa, solo, airu fresku, Tambe e ta mustra bo e parti di awa, e parti di temperansia i tambe konfiansa den Dios, ehersisio i lus di solo. Eseinan ta e remedinan bo bisa ta natural i tambe sosiegu, sorry ma lo bida bisa esei. Sosiegu tambe ta sumamente importante. Bo bo ta kome salu, anto bo ta drumi djesunor pasa na e No, e ta recomendabel pa bo por drumi mas of pa bo por sosega, mi bisa ocho ora, pero pa bo por echt sosega bo curpa. Hopi bia nos ta, hendenan ta malu, bo ta puntra bo mes, bon ta dicon hende ta come salu anto toch hende ta bira malu, pero ora bo bay wak hende no ta drumi trempan, e no tin un estado emocional tampoco bon, tur eseinan tambe ta hunga un rol riba e parti di salú. Pero manera e ta bisa, mayoria malesa, bo bisa 70% di malesa ta bin dor di e parti kon hende ta kome, e parti di nutri. Ok, yawe nos a para ketu riba un fruta ku normalmente bo ta hañ'el e tin su prijs, so ami ta hopi hopi sinsero di e parti ei, e tin su prijs. Anto aki nan Pamplona ta papia di e fruta ku ta yuda pa arteria. Esun e fruta mas antioksidante, e ta yuda ku kurason, e parti di muskulo, e tripa, pero tambe e parti di igra. Ok, i nos por a mira e propiedatnan i indikashon di lokual ku e fruta aki ta kontené. E ta un fruta antioksidant kual ta su kapasidat ta un antioksidant. I e ta primeramente debí na su vitamina C, tambe ta mustra arteriosclerosis debí na e gran kapasidat di antioksidante kual ta neutralisá e efektonan di radikalnan liber. Strawberry ta e ta mustra kinanan ta yuda pa kita e depósito di kolesteròl. Strawberry tambe ta kontribuí na e parti di e salú arterial. E ta mustra kinana debí na tiki na vet sodium i tambe riku na potassium. Ok, e ta mustra tambe ta un mineral ku ta prevení hipertension. Anto e ta mustra kinan komiendo strawberry ta yuda. E ta mustra kinan strawberry ta yuda tambe pa prevení e nos bisa e desaroyo pa ku e malestar ku nos a kaba di menshoná. Pero tambe ta yuda den esnan ku ta sufri ata òf a sufri atake kurason, pero tambe esnan ku tin nan ta yama kinanan e sirkulashon nos bisa tiki òf e sirkulashon no ta manera mester ta, e poor circulation e ta mustra kinanan di arteria selebral i tambe bo parti abou bo lower limbs ok e ta mustra tambe ku strawberry ta yuda den debí ku e ta un fruta diuretiko. Cual e ta subri e produccion di urina y e ta facilita eliminacion di acido urico y debi na su efecto alcalino. Ok, e ta bisa ta esaki, debi na esaki, debi tur e locualnan cu e strawberry ta contene, e ta recomenda den casonan di urinozuur. Aparte di dje tambe constipacion. Constipacion debí na su e ta ricu na fibra vegetal. E ta yuda asta E ta fasilitá e pasahe di e shushi dor di e tripa. E ta decongest e tambe e sirkulashon den e sistema di e tripa, ok. E ta útil den kaso por ehèmpel di ambei. Tambe problema ku nos bisa e parti di igra den e parti ta mustra kinan hepatitis króniko, ok. Tambe ta yuda, kinan ta menshoná ta yuda tambe na hende ku tin kanser debí na su anti su efekto antioksidante. E maneranan kon ta rekomendá pa usa e strawberry ta e parti fresku, bo por usa e fresku, bo por traha asa strawberry, bo por traha shake di strawberry usando juice di apelsina, pero tambe soya. Tambe jam i kompota, tambe bo por us'e esun ku ta di vris pa bo traha tur e lokualnan ku a menshoná vooral e shake di strawberry ku tur eseinan e kompota tambe. Ok, nos por a skucha kiko e strawberry e fruta ku bo ta bo ta pensa dos bia promé bo kumpr'é. Pero ki ta su benefisio pa ku nos kurpa? Ok. Oyente si den dado kaso bo ke sa mas informashon di e material ku nos a ofresé òf mustra informashon, bo por app libremente na 521 24 93, 521 24 93. Anto einan bo por haña mas informashon si bo ta desea di wak e material, si bo ta desea un afsprak tambe por hasi e parti ei. Oyente, mirando ku nos minütnan a yega, nos ta yama bo danki ku bo a permití ku nos por tabata den bo hogar, ku a duna bo e informashonnan balioso aki i ku mi sa ku bo no bo ta bai tèst e, bo ta bai try out, pero tambe kompartié ku un otro persona. Ora bo haña informashon asin'aki, kompartié ku un hende. Entonces abo a wòrdu yená ku informashon, Pas'é over na un otro hende. Si dado caso bo ke tin of bo ke duna comentario tambe bo por haci esaki riba nos pagina di Facebook. Y mi ta gradici un bia mas, yama bo danki. Ami Diomali Mauricio ta despedi di bo. Tur tur cos bon pa e siman aki y corda bay poco poco riba caminda. Feliz dia, bendicion, ciao.